498 нүөмэрдээх федеральнай сокуон олоххо киирбитинэн уонна Саха Республикатын ветеринарияҕа департамена 2020 сыл олунньу 5 күнүгэр ылыммыт 20 нүөмэрдээх бирикээһигэр олоҕуран быйылгыттан дьиэ кыылларын маркировкалааһын уонна учуокка ылыы булгуччулаах буолан турар. Ыттарга тириитин анныгар микрочип транспортер диэн угуллар. Онно код нөҥүө туһааннаах кыыл туһунан чахчылар киллэриллэллэр. Бу информация «Все звери» диэн систиэмэҕэ киирэр. Так, биһиэхэ чипирование быһылтан аҕаланна. Кэлэр сылга барыахтаах. Былаан диэн көрбөттөр биһиэхэ биһиэхэ уже чиптаатыбыт төһө кэлэринэн регистрациялыыбыт чиптыыбыт. Элбэх киһи өйдөөбөт чип ол ынах ыт хүттэҕинэ бу чиибинэн булабыт да диэн. Буок биһиэн оннук буолбатах бу транспортер диэн баар. Оны ытка подкожный биэрэбит. Быйыгар памяттаах 15 сыыппараттан турар код баар. Ол баарын тухары, олоххо баарын тухары ол чиибэ дьар сохраняйся болар. Бу туохха диэн аналлаах чипирование буолар? Бу электронный паспорт манна киирэр ыт туох баар информациятын иһдьэ киирэр. Данныйдара хаһан прививка ылбыта, хаһаайына, аата, уола, сааһа барыта киирэр диннэ. Отон туох холоро бу хаҕалыккатыттан быйыл осанын төһө элбэх дьиэ кылыгар прививкалар туохтара чип? 310 үөһүгө турурдубут чип, 105 ыкка. Куска пока уох чипирам диэн уох. Бу баҕалаах өттүнэн кэлэллэр да эбэтэр эбэһээт бу холобур дьиэ кыыллаах киһи манна кэлэн чиптатар. Обязательно эбэһээт кэлиэхтээхтэр чипирование. Налоги диэн токуйдаабаҥ итиннэ ыга токуйдуу менаабар. Баны ирдэбилинэн оттон чип диэн электронный паспорт диэн олар. Билин бумажный тута электронный паспорт бумажный бар. Чип электроннай бааспарга тэҥнээх. Манна дьиэ кыылын аата, хаһаайына, сааһа, прививкаларын, операцияларын туһунан толору информация киллэриллэр. Сүөһүлэргэ туспа систиэмэ үлэлиир. Бу информация Регарго диэн систиэмэҕэ киирэр. Хороҕор муостаахха ыттан уратыта диэн чип кулгааҕар туруоруллар. Ньурба улууһугар билиҥҥи туругунан 12 200 төбө хороҕор муостаах баарыттан 60 бырыһыана чиптэннэ. Итиэннэ ыт уопсай ахсааныттан 22 бырыһыана хабылынна. Так, биһиэхэ буолан Ньурба улууһугар 2019 сылтан по всей республика үрдүнэн туох задание биэрбиттэрэ ахсынньы ыйыттан бэлэмнэнин диэн. Онтон бу кулун тутар ыйыттан дьиҥэр үлэ сүрбэ сылтан хаалыныахтаах этэ күүскэ. Но эти эпидемия хаалан хаалан үлэбит олох бытарда. Бытарда. Ол курдук буоллаҕынан биһиги улууспутугар республика үрдүнэн бастакы уочарат ынахтары уонна ыттары диэн маркировкалааһын диэн задание кэлбитэ. Ол задание буоллаҕынан болуһугар бу 12 тыһыынча 200 төбө ынах ынах сүөһү диэн баар бу поголовье данныйынан уонна ыттарбытын чиптахтаахпыт. Бу Рек Агро диэн тэрилтэ Минсельхоза кытта сөбүлэҥ түһэрсэн уже үлэлээн үлэлээн олоробут. Департамеҥҥа ветеринарияга биэрэннэр, биһиэхэ бу улуустарга задание биэрэннэр, бу туохтары ветеринария федеральный законун основание оҥостоммут үлэлии хамныы сылдьабыт. Ол курдук бүгүҥҥү күнүнэн 60% улуус үрдүнэн ынах сүөһү чип маркировкаланна. Ынах сүөһү, онтон хүрбэкки бырыһыан ыт маркировкаланна. Бу маркировка диэн бастакы бастакы үлэбит, онтон иккис үлэбит буолан хаамай бу система киллэриһэн бар компьютерга интернекке киллэриһэн систематыгар ол онту буоллаҕынан бу ынаҕы өттө хүрбэкки бырыһыан ыппытын пока киллэрэ Ол ол түмүгүнэн дьэ хас биирдии ынах төһө доруобуйатын кэтээн көрөөһүн уонна учуокка ылааһын уонна били көһөр кэмнэригэр онно барыта көстөр системаҕа уонна оттон били идэһэ буоллаҕынан идэһэннэн ыытабыт онон барыта система онно көстөн турар. Оччоҕо хас биирдии ынахха толору бичииктээх буолла киниэхэ хас прививка ылбыта киниэхэ хас да ветеринар кэлбитэ барыта бэлиэтэммиэ. Барыта онно бэлиэтэнэн турар. Журнал оҥоһуллар. Ол журналга быһыытынан бу ынах аата, уола, хаһаайына барыта онно баар. Именно бу нүөмэринэн үлэлииппит. Бу нүөмэр уникальный нүөмэр, ханна да хатыламмат. Бу хаһаайыҥҥа, бу ынахха бэриллэр. Бу ынах уже нүөмэрдэнэн, ити туга нүөмэринэн быһыытынан хас быһыы ылбыта, хас ыалдьыбыта, уонна оттон этэргэ дылы идэһэ буолуор дылы оннук уже хуолабат көстөн турар буолар. Ортотугар бу инникитин улаата туох буолар туохтаахтах ол чииба хуохунна ветеринарынан обслуживайдаммат обслуживайдаммат уже кэлэр сылтан Ити билигин босхо оҥоро турабыт, босхо буолар. Бу туох мероприятие эһиилгиттэн химмир ынах төрүүр, онон химмир платный буолуо диэн эппиттэрэ. Онон бу нэһилиэнньэҕэ тиэмэтэ бу бу күннэргэ, уосан бу кэмнэргэ бу көмөлөһөҥҥүт, көмөлөөн бу системаҕа киллэрэргитигэр көрдөһүөм этэ. Онто бу регагра туһунан этэр буоллахха, Россия үрдүнэн бара турар мероприятие. Ол курдук Дальневосточнай, бу центральный округтарга үлэлии турар, киирэ турар. Онтон полностью киирбит туохтара Башкортостан, Удмуртия, Кабардино-Балкарскай туохтар республикалар уже бүтүннүү киирэн тураллар уже. Кыыл барыта киирэн турар. Учет киирэн турар полностью. Онтон биһиэхэ бу хаҥа бу бу киллэрэ дьабыт. Дьэ уонна систиэмэҕэ киириэхтээх. Чокуругайда. Ата ыһылгыга ханнаҕай манна? Быһылгыларга иһилгэттэн эмиэ көрүллүөхтээх, мероприятие буолуохтаах. Уопсайынан кыыл барыта киириэхтээх. Постепенно холобур. Оннук буолар иһин биир. Хаамай учет учуоттуур, хонтуруоллуур система бу буолар. Регагра систематыгар киирдэххэ уонна биһи отчуоппутугар мантан аҕалынар. Бу отчуоппут бу барыта сибээстээх буолар. Бу үүт туттарааччы, эт туттарааччы быһыыбыт иин барытын киирэр. Хылы система. Отоҕол чэти ынах хылгы чэһин өйдөнөр оҕуста холоро хас биирдии хаһаайына көрүстэ дьэ буолар бу ыттарга холоро туох кыһалҕа баары холоро билигин бэйдиэһэ дьарыктар буолнайдар диэххэ туттан усарантан холор хастыы ыттаах дьоннор бааллар ити балаһыанньа хайдах Ыттары эмиэ внутрикожный это чип оҥоһуллар итиннэ. Уже ханна хаһаайына эмиэ чиптарынан биллэр. Онтон чиптаран аккаастанар, маркировкатан аккаастанар хаһаайыттарга миэрэ ылыллар. Уже киирэн эрэллэр биһиэхэ. Онон уже үлэлиэхтээхпит. Россельхознадзор көрүү истиитигэр биэрэбит. Уонна бу местный туохпут госинспектордар бааллар. Олор эмиэ онон үлэлиэхтээхтэр эмиэ. Дьиэ кыылларын чииптээһин бары өттүнэн табыгастаах аныгы олох ирдэбилэ буолар. Ордук дьэллик ыттар аҕыйатарга улахан оруоллаах. Онон бу ньыма туһалааҕын таһынан булгуччулаах буолар. Инникитин чииптэмэтэх дьиэ кыылын ыалдьар түгэнигэр бэтэринээрдэр көрөр кыахтара суох буолар. Онон билигин дьиэ кыыллаахтар босхо чииптээһини оҥоттороллоро табыгастаах. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.